Kuv thov noog koj sob, koj yeej nyiam kuv tiag tiag tuaj puag koj nruab siab tuaj los yog koj tsuas lam nyiam kuv ib vuag dua xwb no los kuv me nkauj Hmoob a? Los yog koj tsuas lam nyiam txoj kev uas kuv coj zoo thiab ua zoo rau koj ib vuag dhau los thiab xwb no los? Es me nkauj Hmoob, yog thaum ntxov koj twb tsis hlub thiab twb tsis muaj lub siab hais tias yuav nyiam kuv ib qho me me li koj hais li, ua ciav thaum ntxov koj ho kam nrog kuv pib txoj kev hlub los mus txog rau niaj hnub niam no, wb txoj kev hlub nws twb loj lawm ua ciav koj ho rawm yuav muab nws rau tseg thiab no los? Es yog ib tsoom me phooj ywg sawv daws, hnub no los kuj rov qab txais tau ib tug me phooj ywg ib txoj me dab neeg uas tu tu siab kawg nkaus li thiab yuav coj rov qab los mus piav pub rau peb sawv daws tau mloog tsis kev lom zem ua ke thiab. Rau kuv muab coj los mus tham sawv cev tas kuv tug rau peb sawv daws mloog thiaj li tsis nyuaj nyuaj thiab. Es rau kuv muab pib tham xws li nram qab no rau peb sawv daws tau mloog tsis kev lom zem ua ke thiab. Txawm tias tham tau zoo li cas los ho thov zam txim ntau ntau rau kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws thiab. Thiab txuas ntxiv no, yog hais tias leej twg nyuam qhuav nkag los tshiab tshiab los rau hauv Vaj Hawm Dab Neeg Hmoob no thiab, ces Vaj Hawm Dab Neeg Hmoob kuj thov pab tiv tam thiab pab like rau Vaj Hawm Dab Neeg Hmoob thiab. Nws kuj tau hais tias kuv lub npe hu ua Kub xeem Hmoob Lis, peb nyob rau lub zos Tiaj Roob Zeb. Nyob rau hauv peb lub zej lub zos kuj yog ib lub zos uas tsis loj tsis me thiab kuj muaj kev tsheb tuaj mus txog lawm thiab. Tiam sis muab hais los ces peb lub zos kuj tsuas yog nyob rau yav toj toj siab kawg li thiab. Nyob rau puag pem toj siab ces mam li ho nqis tuaj mus kawm ntawv nyob rau puag nram tej nroog me. Nyob li ntawm peb lub zos no nqis tuaj mus kawm ntawv nyob rau puag nram ib lub nroog me ces caij tsheb cav tuaj mus kawm ntawv kuj tsis deb pes tsawg thiab na. Caij tsheb tuaj mus tej zaum li ntawm 30 nas this los 40 nas this ntawd thiab xwb, ces kuj ho tuaj mus txog rau puag nram tsev kawm. Puag nram peb lub nroog los yog peb lub tsev kawm ntawd nws lub npe hu hais tias nyob rau lub moos Xais Phos no, nyob rau yav nruab nrab teb nyob rau teb chaws Nplog no thiab xwb. Nyob rau hauv peb lub tsev kawm los yog nyob rau peb lub moos no ces kuj yog ib lub tua moos uas loj rawv lawm thiab. Nyob li cov zos npaj noj tej ces tuaj mus kawm ntawv nyob rau hauv peb lub zos no, lub moos no kuj yog muaj li ntawm 10 tawm lub zos me uas nqis tuaj mus kawm ntawv nyob rau puag nram lub moos no thiab. Ces lub caij nyoog ntawd kuv los kuj yog ib tug hluas uas tau tuaj mus kawm ntawv nyob rau puag lub moos nrad thiab. Nyob li rau puag pem peb lub zos Tiaj Roob Zeb pem ces muaj tsev kawm txog li mos 4 xwb, ces twb ho tau nqis tuaj mus kawm ntawv nyob rau puag nram moos nrad. Nrad thiaj li muaj mos 1 mus txog ntua rau mos 7. Ces yog hais tias kawm ntawv tag mos 4 lawm ces txhua txhua leej yuav tsum tau nqis tuaj mus kawm ntawv nyob rau puag nram lub moos nrad. Ces lub sij hawm thaum uas kuv kawm tas mos 4 lawm kuv thiaj li yuav tau nqis tuaj mus kawm txuas ntxiv mos 5 nyob rau puag nram lub moos Xais Phos nrad. Nyob rau lub moos nrad no hoos hias kuj loj kawg li thiab. Nas hias tuaj mus kawm ntawv mas coob coob kawg nkaus li thiab. Lub caij nyoog uas thaum kuv kawm tag mos 4 kuv tuaj mus kawm mos 5 ntawd ces tej zaum kwv yees li xyoo 2017 18 ntawd ntag na. Nqis tuaj mus kawm ntawv nyob rau puag nram nroog ces kuj yog tias deb thiab kuj tsis muaj vaj muaj tsev nyob rau nrad ces tuaj mus nyob cov hom pham uas nais khu lawv yeej cam ib co hom pham nyob rau nram hoos hias nyob rau hom pham nais thiab. Tuaj mus kawm ntawv no ces kuj yog nyuam qhuav tuaj tshiab no ces kuj yog tias txaj txaj muag kawg li na. Nyob rau puag pem toj siab ces ib txwm pom kev av xwb, Ho tuaj mus nyob rau puag nram Moos no ces kuj yog hais tias hloov deb kawg nkaus li lawm thiab. Kuj yog hais tias tau tuaj mus pom tej kev pua pob zeb tej vaj tej tsev nyob rau puag nram nroog no los kuj txawv yus tej nyob rau puag pem zos. Ces qhov tuaj xyoo tshiab xwb ces kuj yog hais tias txaj muag kawg nkaus li na. Yam li nyob rau puag pem peb lub zos ces nais hiam kuj yog hais tias rawg rawg kawg nkaus li thiab. Kawm ntawv ib xyoos no ces muaj ib lub thiaj li nqis tuaj mus kawm rau puag nram Moos no thiab xwb. Nyob rau pem peb lub zos mas tsev kawm los kuj lam txog mos plaub tab sis mas nais hiam rawg rawg ces nyob rau nram nroog mas mos plaub no mas muaj li peb plaub hoob, ho nyob rau pem peb lub zos ces mos plaub muaj tib hoob nkaus xwb na. Tib hoob los twb tseem tsis coob thiab, kuj yog li 20 leej ntawd thiab xwb ces lub sij hawm thaum uas sawv daws xeem tag yuav tuaj mus kawm nyob rau puag nram Moos no ces ib txhia los kuj yog hais tias yuav poj niam thiab yuav txiv tag lawm. Ces xom rawg yog cov uas nqis tuaj mus kawm ntawv nyob rau puag nram Moos xwb. Ces nyob li peb xuj no ces kuj yog hais tias tuaj mus rawg kawg thiab no los mas. Peb cov uas tuaj mus kawm ntawv nyob rau puag nram Moos zaum no ces muaj li rau leej xwb, kuv thiab ob tug uas phooj ywg txiv neej thiab ib tug me nyuam ntxhais xwb. Peb sawv daws ua ke tuaj rau puag pem zos tuaj mus kawm ntawv nyob rau puag nram Moos no. Thaum ntawd ces lub caij nyoog ntawd tsheb tej los kuj muaj muaj tsheb lawm thiab mas tab sis yus ces kuj yog neeg txom nyem thiab, kuj tsis tau muaj tsheb caij ces nyob li tso peb lub zos tuaj rau nram Moos no mas caij tsheb no ces tuaj li 40 nas this ntawd xwb. Yog hais tias nyaa no ces rau rau siab ces tuaj mus txog ntua rau puag nram Moos no ces puv dim tsaus ntuj kiag na. Ces peb plaub yawg phooj ywg no tsis muaj tsheb caij ib yam nkaus li. Niam txiv los kuj txom nyem thiab, kawm ntawv los peb kuj xav xav kawm thiab ces peb thiaj li tau nyaa tuaj mus kawm ntawv nyob rau puag nram Moos no xwb. Tuaj mus kawm ntawv deb deb no ces txog hnub vas thiv ntawd xwb ces noj tshais tsuag tsuag tag xwb ces twb rov qab npaj tuaj mus kawm ntawv. Tuaj ces twb tsis hais tias caij tsheb thiab, tsuas yog tuaj taw tuaj thiab xwb. Ob, thaum ntawd mas muab hais kuj yog hais tias muaj siab tuaj mus kawm ntawv kawg nkaus li thiab. Tuaj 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 lawm tsheej hnub ke tsaus ntuj ntais mam li tuaj mus txog rau puag nram tsev kawm. Ob, muab xav rau niaj hnub no mas twb tsis tsim nyog kiag li thiab. Tuaj mus txog rau nram tsev kawm los kuj tsis kawm ntawv thiab, tuaj mus kawm ntawv, xyov yog thaum ntawd tuaj mus kawm ntawv tuaj lam mus raws txoj me kev lom zem xwb los yog li cas li lawm thiab lauj. Peb tseem nyuam qhuav tuaj mus pib kawm ntawv tau li ob lub hlis ntawd xwb ces ob tug phooj ywg uas peb nyob ua ke ntawd nkawd rawm tau nyaib mus kawm nyob rau ib lub moos uas rawm deb zog qhov peb kawm no rau puag nram ub lawm thiab. Ces thaum no tshuav peb peb leeg lawm xwb. Ua kho siab kawg nkaus li tsis xav mus kawm ntawv li lawm thiab. Thaum uas peb sawv daws tuaj mus nyob coob coob thiab los lom zem li no ces kuj yog hais tias tsis nco qab mus tham hluas nkauj kiag li thiab no los mas. Kuj yog hais tias saib ntawv thiab tsis saib ntawv los yog kuj nyob tsev, kuj tsis tshua mus laij hluas nkauj. Lub sij hawm uas ob tug phooj ywg no nkawd ho tau tawm peb lub hoo hias no mus kawm ntawv rau puag nram ub lawm ces tshuav peb peb yawg xwb ces kho kho siab thiab laj laj nyob peb thiaj li kawm ntawv thiab tsaus ntuj ces tseem niaj hmo mus laij tham hluas nkauj lawm thiab. Thaum ntawd ces yeej hais ncaj yus ces nyuam qhuav hlob thiab xwb, mus tham hluas nkauj los kuj yog hais tias txaj txaj muag kawg li thiab. Ob tug uas phooj ywg ntawd ces kuj yog ob tug uas loj zog kuv thiab. Nkawd ces yeej keev tham hluas nkauj los tas li lawm ces nkawd kuj tsis tshua txaj muag pes tsawg thiab. Ho nyob li ntawm kuv ces lam xav caum lawv mus tham hluas nkauj thiab. Kuv ces nyiag tsawv ruam ruam twb tsis tau txawj tham hluas nkauj kiag li. Lam caum kuv ob tug phooj ywg no nkawd tuaj mus ces nkawd thiaj li hais rau kuv hais tias, yog tias koj tsis tau tham rau hluas nkauj no, tso nyob li hmo Hmo no wb kuj pom ib co hluas nkauj uas nyob rau puag tim ntug kev tid thiab. Cov hluas nkauj tid kuj yog ib co hluas nkauj uas rawm me me tab tom phim phim koj tiag. Thiab tus hluas nkauj, cov hluas nkauj nyob tid mas cov zoo nkauj thiab xwb. Yog tias koj tham no ces wb coj koj pais tham. Thaum ntawd nyob rau tom tsev mas kuv kuj lav ntxhias thiab kuj xav tias tuaj mus txog ces peb peb leeg tham, peb peb leeg hais lus rau no na. Ces ob tug phooj ywg no nkawd thiaj li coj kuv thiab peb tuaj mus txog rau puag tom hluas nkauj no. Thiaj li tuaj mus txog rau puag tom ib co me nyuam rawm me me nyob rau puag tom cov qab ke no. Ua thaum no peb tuaj mus txog ze ntawm lawv tej phab nra xwb ces hnov hluas nkauj sib sib ntxhi, los yog hais lus hauv tsev tuaj ces yus twb tshee ib zaj ib zaj lawm. Qhov yus tshee tshee no mas vim yog hais tias yus ntshai tias tsam ib pliag nkawd hu laib es yus yuav hais lo lus twg ua ntej no, tsis pom qab yuav hais lo lus twg li. Thaum ntawd mas muab xav los mas kuj yog tias xyov tiv yog li cas li lawm thiab. Peb thiaj li txawm tuaj mus txog rau ntawm ntawd, peb txawm los mus xauj rau ntawm phab nra mus rau hauv tsev, ces pom muaj li peb tug hluas nkauj. Ib tug ces kuj yog tias loj tiav hluas nkauj lawm thiab, ho ob tug ces kuj yog tias rawm me me aib thiab. Ces ob tug phooj ywg thiaj li hais tias, tus uas ib nyuag loj zog ntawd ntag na, ces kuv thiaj li los ib nyuag xauj, kuj yog tias ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj kawg thiab. Ces ob tug phooj ywg thiaj li tias, pais pais kiag sab tom qhov rooj nkag kiag mus lawm hauv tsev xwb los mas. Thaum no ces nkawd kuj nkag kiag los mus ua ntej, kuv kuj yog tias txaj muag kawg nkaus li. Lawv nkawd qab nyob rau tom nkawd pob tw ces nkawd nkag mus rau hluas nkauj tsev lawm. Thaum no kuv tsis pom qab ua cas kuv thiaj li nkag lawv kiag nkawd qab los mus rau hauv tsev. Thaum los mus txog ntua rau hauv tsev mas hluas nkauj hais tias kom zaum ces tshee li tshee xwb no, yeej tsis pom qab yuav hais ib lo lus li cas tag nrho li. Nyob nyob ib pliag kuv ob tug phooj ywg nkawd thiaj li hais tus hluas nkauj hais tias kom tus hluas nkauj hais lus rau kuv es kuv nyuam qhuav hlob xwb tsis tau txawj tham hluas nkauj dua. Thaum no mas cas ua rau tus hluas nkauj ntawd xav luag thiab nws ntsia kuv mas ua cas zoo li kuv txaj muag ntshai thiab ntsej muag ces liab ploog xwb ntag na. Thaum ntawd yus nyob rau hauv hluas nkauj tsev ces kuv mam li maj mam tswj tswj tau kuv tus kheej, kuv mam li noog tus hluas nkauj ntawd lub npe. Kuv thiaj li noog nws tias, tus muam, koj lub npe hu li cas thiab koj yog xeem Hmoob dab tsi, nyob rau lub zos twg tuaj thiab ne? Tus hluas nkauj ntawd nws thiaj li tau hais tias nws lub npe hu ua Paj, hu Paj Ntsa no, nws nyob rau lub zos kuj tsis deb ntawm lub moos no tuaj kawm ntawv thiab xwb. Lub sij hawm ntawd mas cov hluas nkauj no los kuj yog hais tias nyaj taw tuaj kawm ntawv ib yam nkaus li peb thiab na. Nws thiaj li tau hais tias peb lub zos nyob rau ib nyuag qho nram hav nrad thiab xwb os, nyaj taw tuaj kawm ntawv ces tuaj li ob xuab moos ntau xwb. Nyob li nram lawv lub zos nrad ces thaum ntawd yus twb tsis tau mus dua ib zaug ces twb tsis paub thiab. Twb tsis paub los yus tsuas lam rau nws xwb ces nws thiaj li nug kuv hais tias kuv lub npe hu li cas thiab kuv ho nyob rau qhov twg tuaj. Kuv thiaj li txawm qhia qhia kuv tus kheej nej nam rau nws thiab, tab sis mas thaum ntawd yus yeej ntshai kawg tab sis yus nyias siab qhia tias ua ib siab txiav txim siab tham kiag mus seb yuav zoo li cas no. Yeej hais ncaj ncaj hais tias yog thawj thawj tus hluas nkauj uas yus tuaj tham nyob rau hauv yus lub neej tiag tiag li thiab na. Kuv ob tug phooj ywg nkawd zaum rau ntawm ib sab nkawd mloog kuv tham mas nkawd luag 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 vim hais tias kuv tsis tau tham dua hluas nkauj ces tsis txawj hais lus li, hais ib co lus txhav qab txhav qees xwb ces nkawd mas luag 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 cov li thiab. Kuv thiaj li txaj muag thiab ces kuv thiaj li tau hais kom ob tug phooj ywg no peb rov qab los mus tsev. Thaum peb yuav los mus tsev no ces kuj tau thov tus hluas nkauj no tus me lej xov tooj thiab, vim tias tsis tau swm thiab tsis tau paub ces txawm txaj txaj muag thov tau lej xov tooj los mus, mam li sib hu sib tham ntxiv ces kom yus thiaj li tsis txaj txaj muag no. Nyob rau yus lub siab mas xav mus li ntawd. Thaum no yus kuj txaj muag kawg thiaj li lam rau ncauj noog, noog kiag tus hluas nkauj no. Thaum ntawd nws los yeej paub tias nrhiav yus txaj txaj muag thiab nws thiaj li tau hais rau kuv hais tias nws tsis muaj lej xov tooj no ces thaum no kuv haj yam txaj muag. Ntshe thaum no yog nws tab tom dag kuv thiab xwb los yog yeej hais li cas li thiab los. Kuv thiaj li hais tias thov mas, thov koj tus lej xov tooj es thiaj thov mus tsev thiaj li tau hu nrog koj tham thiaj li tsis laj laj nyob ntawd. Ces nws kuj tsis kam kiag li thiab na. Kuv ob tug phooj ywg nkawd mam li hais hais thiab ces ib pliag nws xav xav nws kuj ho mam li muab nws tus lej xov tooj thiab. Ces muab tus lej xov tooj rau peb tas peb thiaj li ho rov qab los mus tsev lawm. Thaum peb rov qab los mus txog ntua ib tag kev xwb ces kuv muab xav kiag npis cia rau kuv lub xov tooj, kuv thiaj li xav kiag haij mus rau nws, los nws thiaj li tau teb kiag kuv rov qab thiab. Kuj ua rau yus zoo siab kawg thiab. Thaum uas nyuam qhuav paub tshiab tshiab no mas zoo li yus hais lus mus kaw lus tom WhatsApp mus thiab hu thiab mas zoo li nws kuj teb yus thiab txais yus zoo kawg nkaus li thiab na. Wb txawm sib tham sib tham los mus tau ntev kawg lawm thiab na. Txaj txaj muag thiab ces tsuas yog tham lub xov tooj xwb. Txij li hmo uas tuaj mus li ntawd los ces kuj tsis tuaj mus tham tob nab tob tas lawm thiab mas. Tiam sis mas tham nyob rau lub xov tooj ces yeej tham yam li tias sib sib swm thiab sib sib paub lawm. Ces sib tham ntev lawm ces nyob li hmo no kuv thiaj li rov qab tau tuaj pem ntsib tus hluas nkauj no. Thaum tuaj mus txog rau tim tus hluas nkauj no ces kuv ob tug phooj ywg nkawd ho tsis nrog kuv tuaj mus lawm. Vim tias nkawd los kuj muaj nkawd ib leeg ib tug hluas nkauj thiab ces nkawd hais tias yog kuv twb tham hauv xov tooj swm swm lawm ces tuaj mus ces kom kuv tuaj mus kuv xwb, nkawd yuav maj mus tham nkawd ob tug thiab no ces kuv thiaj li tau tuaj mus. Tuaj mus txog rau tim hluas nkauj mas yus txaj txaj muag, tsis kam yuav tso ncauj hu hluas nkauj li. Tuaj mus nyob rau ntawm lawv tej phab nra ua khuj khuav, lawv nyob rau hauv tsev ntag, lawv kom xov tooj lom zem ntws hauv tsev, tab sis yus yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav tso ncauj hu hluas nkauj kiag li thiab. Tuaj mus sawv sawv ntawm lawv tej phab nra pheej pheej mus pheej pheej los, xav hais tias tso ncauj hu kiag los yus kuj tsis muaj tsab peev xwm yuav hu kiag li thiab. Xav tias rov qab los mus tsev kiag, kuj ho xav nrog tham lus thiab. Ob thaum ntawd mas muab hais yus tus kheej nws tsis muaj peev xwm ib qho me me kiag li. Tos tsim nyog qhov uas lawv muab yus rau lawm ntsiag mus to, yog ib leeg uas tu siab nrho nrho los ntshe yeej tsim nyog kawg qhov yus tsis muaj peev xwm li thiab los. Kuv thiaj li tuaj mus nyob nyob rau ntawm lawv phab nra ntawd ib pliag zoj, ces zoo li lawv twb pib yuav pw lawm ntag. Yog hais tias kuv rawm tsis hu thiab ces ib pliag no nws pw lawm nws haj yam tsis kam tawm tuaj mus nrog kuv tham lus lawm thiab. Ob thaum no xav li cas los nyuaj li, kuv thiaj li sau ntawv rau nws hais tias kom nws tawm tuaj nraum zoov no kuv nrog nws tham ib pliag no. Kuv sau kiag ntawv mas nws saib kiag, sau kiag mas nws saib kiag thiab. Ces thaum nws saib pom hais tias kuv tuaj nyob rau ntawm phab nra no ces ntshe nws xauj pom kuv lawm thiab ces nws thiaj li tsis saib kuv lub xov tooj, nws tsis saib nws lub xov tooj li na, txawm hais tias kuv sau ntawv npaum li cas nws tsis saib li lawm thiab. Ua rau kuv mas cas txaj muag kawg nkaus li. Ib pliag zoj nws xav xav thiab kuv sau ntawv ntau dhau ces nws mam li ho tawm tuaj rau nraum zoov no. Thaum nws tawm tuaj ces nws hais tias, koj twb tuaj ntev npaum cas lawm cas koj tsis hu kuv li? Kuv thiaj li hais tias kuv twb tuaj ntev lawm, tuaj puag thaum uas nej tseem tsis tau pw lawm. Tab sis zoo li tuaj txog no ces nej ob peb leeg nyob hauv tsev muaj ntsis txaj muag thiab thiaj li tsis kam yuav rov ncauj hu koj xwb. Nws thiaj li luag luag tas, nws thiaj li tias yog hais tias koj twb tsis muaj rab peev xwm uas hu kuv lawm thiab ces tsis txhob tuaj tham kuv li mos. Yog hais tias koj twb tsis kam hu kuv ces koj yeej tsis nyiam kuv thiab. Kuv thiaj li hais tias yeej nyiam kawg tab sis mas zoo li nej cov phooj ywg coob coob ob peb leeg ces zoo li kuv muaj ntsis txaj muag thiab kuv thiaj li tsis tso ncauj hu koj xwb. Thaum ntawd mas yus pem tham hluas nkauj ces pem txog yeej tsis paub hais lus li. Ob leeg zaum dub nciab cuag pob ntoo zaum nraum zoov ces zoo nkaus li ob lub pob ntoo dub uas zaum sib pheeb nws tsheej hmo. Yus rau nam rau ob leeg saib ces saib pheeb nws tsheej hmo xwb yeej tsis txawj hais lus yeej tsis txawj hais dab tsi li thiab. Thaum ntawd mas muab hais yog yus ruam kawg nkaus li thiab los. Saib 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 ntawm ntuj teb tag hmo ces mam li rov qab los mus pw rau puag tim tsev dua thiab. Muab xav mas tsis tsim nyog kiag li thiab. Tus hluas nkauj no mas nyuam qhuav sib paub li no thiab xwb, nws los kuj rawm tsis tau maj cais yus heev thiab, ces tuaj mus tham li no los nws yeej tsis hais tias yuav tham yus ib leeg thiab. Nyob li thaum nyuam qhuav tuaj mus tham no ces tus hluas nkauj no mas muaj muaj hluas nraug thiab na, hluas nraug los yeej coob coob tuaj ces nws yog ib tug hluas nkauj uas kheev kheev tham ces txhua leej hluas nraug tuaj nws yeej tham hluas nraug tag nrho. Yus muab hais yus yeej yog ib tug uas tsis tshua kheev tham thiab no los mas, thiab txaj txaj muag ces tsis tshua hais lus. Ho hluas nraug tuaj txog ces hluas nraug kheev tham thiab hais lus thiab ces yus li nws cov teb lawv ntau dua cov rau yus muaj rau khib tab sis mas twb tsis tau sib tham kom yog nkauj nraug. Ces cov hluas nraug uas tuaj mus pom ntawd ces zoo li lawv kuj xav tias ntshe tsam yog yus ho tham ntev ntev thiab nkauj nraug sib swm lawm thiab no. Ces lawv tsuas yog lam tuaj mus nug hais tias seb puas muaj hluas nkauj nyob rau hauv lawm thiab xwb. Ces lawv kuj mus dhau lawm, yog hais tias lawv nrog yus tham ces ntshe yus yeej tsis pom qab yuav tham li cas, yus ces kawg sawv los mus tsev, xav kab los mus tsev ua ntej lawm xwb los lub caij nyoog ntawd na. Es zoo siab ntau kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws, kuv los kuj tsis muaj caij muaj nyoog thiab. Nyob li hnub tshiab tag kis muaj caij muaj nyoog kuv mam li rov qab los mus tham txuas ntxiv ntu ob pub rau peb sawv daws tau mloog. Vim yog hais tias kuv muab tham los mus ib nyuag pliag zog no lawm thiab ces rau peb sawv daws mam li koom mloog ntu ob nyob rau hnub tshiab tag kis. Ntu ob nws yog ib ntu uas mob lub siab kawg nkaus li thiab na. Haj yam yog ib ntu uas zoo mloog thiab txaus tu siab thiab mob siab tshaj plaws li. Tiam sis nyob li hnub no ces kuv vaj hawm rau neeg Hmoob kuj tsis muaj lub sij hawm uas yuav los mus muab tham kom tag nrho rau peb sawv daws tau mloog. Ces ib tsoom me phooj ywg sawv daws ho ua lub siab ntuj ntev los mus koom mloog rau hnub tshiab tag kis thiab. Es kuv vaj hawm muaj lus ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom me phooj ywg sawv daws, vam hais tias nej sawv daws yuav ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo nrog xyoo tshiab no thiab.